tutaramenya ikintu na kimwe kuri Yesu, hari ikintu cyari mu mitima yacu twaramukunda. Kumukorera n'umuriro kandi atabintu byinshi cyane uramenya kuri Bibiri ivyita urukundo. Imana utiyumvira igihembo na kimwe, utiyumvira merci y'umuntu n'umwe. Ikibazo si n'abantu, ikibazo ni wewe nyene. Hinduka wewe nyene hejuru ubikemura indani. Urabiza ati uyu muzi nawe uranduye, igiti ntikizosubira kunana. Ubwira uza aho nyene wumvise Imana. Kwikwirikira nicyo nise umuprisonnier wa famille. Alors imbohe y'umuryango n'umuntu ameze gute? N'umuntu abayeho ubuzima adashaka, ubwo buzima aburavye abukura mu muryango iwabo. N'umuntu avuga uko adashaka bidahwanye n'umuco w'ubwami bw'Imana, mbwa ivyo bintu biravye bikomoka mu muryango iwabo. N'umuntu yiba atabishaka, mbwa aravye ivyo bintu by'ubusuma bikomoka mu muryango iwabo. Abaye sincere yo kubwira ati papa yameze uko. Abaye sincere yo kubwira ati ndaza aho bikomoka ibi bintu. Hari abantu uretse ko ari imiryango idakunda n'Imana. Hari imiryango idakunda Imana, umuntu avukira muri uwo muryango kirazira kuvuga ibintu by'Imana. Sokuru we niyasenga, papa we nasenga, n'abantu bose mu muryango nta n'asenga. Wisanze muri uwo muryango ushoye kumva force kanaka ikibuza gusenga, wari wabitanguye umengo uracitse, ngo ushoye kumugwana na force kubuza gusenga no kubandanya. Mbwa warabiyo force irafise source haniva. Ni force yatumye sokuru watasenga, papa watasenga, amuvukana badasenga, gushika nawe ikira kurekramira ariko gusubiza muri ico gifuko. Hari abantu babayeho ubusambanyi, ubwo busambanyi babaye sincere, ubwo ati ibi bintu ibi nta nishure niriwe ndavyigamwo, ni juste ko vyagiye ari uruherekerane gutya. Ubu nyene nirotuvye na jewe iyo atake ya miza gihe cyose kuri jewe. Praise God. Nzozana uburore bumwe bwo muri Bibiliya ndabereke ibi bintu ngene vyakoze mu buzima bwa Mose, mu buzima bwa Aburahamu n'abana bavutse kuri Aburahamu bose. C'est très important gutahura uru ruherekerane rw'ibintu biva ngaha bikaza ngaha kandi bigamije ikintu kimwe, kubatuma musa mwese muri uwo muryango, mube bamwe muri uwo muryango. Hari ubukene atari kubera abantu badafite umutwe wo gukora. Hari ubukene usanga ari heritage. Bose umuntu wese yagerageje ngo aduge, hari ikintu kijya gisubiza hasi, akagereza guperesa bwari ibintu cyabisubiza hasi. Bifatanye n'iki? Ni ikintu kiva kuri source kanaka kigenda kiri transfera ku bantu bose bari muri umuryango. Alors ndabizi ndiko ndavuga ya majambo uri kuranyumva neza, ujya ngamije mu mwanya ko twava dusenga. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane. Nemeze ngo Yesu ashimwe cyane. Ati ndase kubaho ubuzima busa n'abadakijijwe narakijijwe. Ndase kubaho ubuzima busa n'abadakijijwe tuvukana kandi je nkijijwe. Hari abantu bafise ishavu. Urabona twese umuntu adushavuje turashavura. Umuntu adashavura ga yemwe. Turabona adashavura, hari n'umwe, nta n'umwe adashavura.
twese badushavuje turashavura. Mugari abantu bafite ishavu ari demo, abantu bafite ishavu ari mpemu, ukabona ko ni rya shavu umenga yo kurya amenyo, kandi iryo shavu riravye se yarameze uko yarishe n'umuntu kubera ishavu, ukaraba sekuru yo gutyo nyene ugasanga n'uruherekerane rw'ishavu. Yamaze kubona kwera abantu bashavura ukamenga yo kwiyahura. Shoko no mu muryango ukabona akubwira ati grand-père wawe mugufa yari yahuye, ukacubona mu muryango imbere gatonye mu baonkre bawe undi yari yahuye, ukacubera gatonye undi yari yahuye, ugasanga ni mwemu igenda irasibira abantu kanaka bagenda biyahura kandi bise surusano kanaka. Ukaca wumva n'umuntu akijijwe yarakijijwe, hari ibintu byaje biramuturubura ngo amacara agenda ari yahura. Ati yari yavuze ubwa kabiri, ego yari yavuze ubwa kabiri. Kubera iki? Hari mwemire kama apana abandi, umuntu wese afite amaraso muri umujyana. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Navuze ngo Imana ishimwe cyane. Haleluya. Hari abantu babesha atari urabona hari umuntu aba presse ugasengora mu presseje kubera ubwoba ugasengera avuze ibintu bitari byo, kandi akaje yumva rumoro akumva aragiye imbere y'Imana asabye imbabazi. Mbwari ya muntu kubesha biri mu majena mugize ni kintu yerise, ugasanga niba bafunga kiwani kubesha biri automatique, ari gihe yaza timbasha yabiteguye yarazi byo baza kumubaza biri automatique. Umubajije ubesha uri ngaho nyina akuyanganya ubwo nyene kabaguhejeje. Nubeshi ufatanye n'amaraso. Umuntu rero ni ucubona umuntu yaje mu ngoro y'Imana yizeye gusa ngo ndumukizwa unakijijwe, ngo wa muramu ubuzima bwiwe niyigeze ahinduka yamwe munyene n'umuescro akubeshe kuzika ku giti, kandi ari umwana w'Imana. Kubera iki? Yarakijwe mbwa niyigeze ba deliver iyo nkemu iracari kiropera mu buzima bwiwe. Kuri ko abantu bazazanirwa rero ati kumenga nari nkijwe nzi ko bica bigenda none vyagiye. Hey, agakiza ni ku buntu, mugabo kuboka ibintu kanaka hari ikintu dushiramwo, hari ubumenyi ubwizwa kumenya hama ukabushira ku gikorwa mu buzima bwawe ukaba deliver ku kintu kanaka. Imana ishimwe. Hari abantu mu miryango yabo usanga ndazi umuryango ikaze ndavuga ivyonze, mama wabo mukurongogwa yabanje kuvyara igitwarire. Muravyumva igitwarire? Muracyumva? Hama avyaye igitwarire umwana wiwe umwe arabisimba, batatu bakurikira bose bitwarire babakobwa, nta numwe araje kubaka, bose bafite abana muhira. Abana bavyara ibitwarire abo ababakomotseko nabo nyine bavyara ibitwarire, kandi bamwe muri abo bari mu nzu y'Imana. Iyo nyota kazoparakata. Hari abantu kubera imwemi iri ku buzima bwabo, umuhungu wese amuravye amubonamo ko boryamana, umenga amaso yiwe aramwatira ko boryamana. Hari umuhungu umwe nafashije yambwiye ati jiwe umuntu ati n'abamama undavye gusa tukamarana umwanya yaca yifuza ko tworyamana, barampamagara. Mon frère, iyo ni nkemiyo. Nagerageza kumubaza ngo n'umuryango wacu byari bimeze kunyene. Papa yarongoye abagore 15. Urege yaceze mu nzu y'Imana akimvira ati sefini biraheze. Abo ni bateye ibibazo mu nzu y'Imana, usanga umukobwa muri Korea yamuteye inda, nimuvugana kabiri abaguhejeje. Kubera iki? Yaje mu nzu y'Imana kandi yigeze abohoka, aratazira Imana aboshwe, haririmba aboshwe, hagira kimwe kandi ni force we nabishaka ndabimusumbye ingufu.
hari n'abafata amadesiziyo ati nkazosubira kubikora nzoca ndara hasi ijoro ryose nta gitanda zosubira kuryamako. Urumva iyo dogere y'ingine agomba kubohoka icyo kintu mbwa n'ubundi akabikora akarara hasi agasura akazoteba akaduga ku gitanda ati byarananiye. Kubera iki? Ni ibintu musumbye ingufu ni binini cyane. Imwe muri bashobora kuyiresista mu buryo bw'umubiri. It's impossible. It's impossible. It's impossible. It's impossible. Hari abantu bafise mvuge gute ukwanko atari ukwankana mbwa ukwankwa. Hari abantu bankwa ku buryo atwenza imbere yawe umuntu wese atwenga cyamwana ukabona umenya ni iceye umwasi yabambise umuryango wose uwo baramukanije bakaganira kabiri biraheze ntibazosubira kubona. Kubera iki? Ari kwiceye uwo muntu kiri ngaho ubuzima bw'uwo muntu. Abakobwa rero bameze gutyo ugatangazwa n'ingene umukobwa ni mwiza, ibyo abantu bose bavuga yarize meza, ava ahantu heza, afurumye neza, ibintu byose afite amafaranga, uko abantu bavuga ati umuntu akwiye kurongorwa nuko mugabo arasaziye mu ishengero, arasaziye ngaho nta nubaza wibaza ko icyo kintu gituma umenga kirabaroje atari giki, icyo kintu kibasubiza inyuma ko ari giki. C'est spirit. Surtout que igihe ivyo bintu mu muryango iwanyu atari wewe gusa ubibonanye. Ndamaze gushingira n'inama ngati iwacu nta muntu arongogwa atarakwiza imyaka 40. Uribaza kurongogura umukecuru? Uribaza kurongogura umukecuru? Juste kwera uri umuprisonnier w'umuryango. W'ibintu kanaka ni kintu mwasi yateye ngaho. Kiri ngaho kugira gikontrole kibohe abantu bose muri umuryango. N'abandi rero abahunguje nama mbona ambwiye ngo naragira geke ndabaza abakobwa bose baranyanyi. Bati turakora ati ndakora za neza magaze neza. Ati barase. Tinagivye nzongora zifisa abakobwa. N'abahungu bazifise. Yarabuze kandi vraiment ari sincere maze gusengera bateri bake. Ambwiye ati narabuze. Bamwe muri abo twarasengana mu ishengero. Dushaka kukwereka iki mon frère? Dushaka kukwigisha ko ikintu rese ukakibona muri generation ya mbere ukakireka, ukakibona muri generation ya kabiri ukakireka, ukakibona burya kigo kirakuzako. Kahise k'umuryango wawe gashoye kuba kazoza k'umuryango kawe k'umuryango wawe. Hamwe tacu bikoreyeko ubuzima abandi babayeho ushoye kubuzima wuzoba hejuru amatakintu bikoreye. Hari umuntu atogwisiguro y'igituma Kenya vraiment atogwisiguro nimwe avuga ati jewe niravye nafite potentiel yose ishoboka kugira mbe umuntu kanaka mugabo vyarase. Hari abantu babriya mu mashuri bakabriya baba ba mbere amashuri yose gahera baba ba mbere mugabo atazopfa barosa akazi. Biri uko nyene mu bijyango wabo nta numwe uzokumva ngo yarosa akazi keza, nta numwe. Ndakunda Yesu havuze ngo naje kugira ngo imbohe zibohoke. Haleluya. Ndafise inkuru nziza ukabura umuntu uri hano hantu woba hari ikintu kimwe uvuga ati ikintu vraiment mbaye sincere kiva ngana mu muryango wacu. Ndafise inkuru nziza kuri wewe. Somera abi Filipi gice cya 2:9. Ndafise inkuru nziza kuri wewe kandi tugomba dusenga Imana. Nicyo cyatumye Imana imushira hejuru cyane. Ikamuha rya zina rirengeye ayandi mazina yose. Inde Jesus Imana ngo yamuhaye izina rirengeye ayandi mazina yose. Impumyi zirahumuka mw'izina rya Yesu.
bivuze ngo nicyo gituma, nicyo cyatumye Imana imuha rya zina rirengeye andi mazina yose. Yesu yahawe izina rirengeye andi mazina yose kugira ngo amavi yose azopfukame mu izina rya Yesu, kugira ngo amavi yose apfukame mu izina ry'umwami Yesu. Usomye Enja 4:4 bivuga ngo uri muri twebwe asumba uri mu isi. Nje kukukangura, muri wewe hari umuje akomeye cyane, muri wewe hariyo Yesu. Nuri saze kumuprisoniye w'ivyo bintu. Bishobora kuba byakuje ko urabitorera, ushobora kuba urigendanye nabyo utazi source yavyo, utazi n'ivyo wogira kugira ngo bihagarare. Uno munsi naje kukubwira ikintu bita gukoresha izina rya Yesu mu gustop ibintu kanaka mu buzima bwawe. Turafise izina rengana amazina yose. Hasarabaye ngo kugira ngo amavi yose apana y'ivyo mwijuru gusa, mugabo n'ivyo kwisi n'ivyo kuzimu. Myani majambo imwemu zose zikuresista, izarizo zose zawe itegeko yo gupfukama mu izina rya Yesu. Myani majambo fisi izina rya Yesu sindisipoze ko imwemu yabashe papa ishe mu gifuko kimwe na papa. Sindisipoze fisi izina shoye kubistopa in the name of Jesus. Ari muranyumva neza. Hallelujah. Vuga ati ndafise izina ry'agakiza, ndafise izina bivuga ngo kuko atarindi zina ryahawe abantu bakwiye gukirizwamwo. Okay, amwe n'ivyo bintu byose Imana yaduhaye izina ryo gukirizwamwo. Umviriza icyo dusumbije abo tuvugana badakijijwe. Umviriza icyo dusumbije kumbura abandi bantu baboshwe n'ibintu kanaka badakijijwe. Turafise izina shoye kudesida no mugoro gwagara mu izina rya Yesu ngakombata n'ivyo bintu. Hallelujah. Vuga ati ndafise izina ry'agakiza. Bivuga ngo uzokwambaza iryo zina wese azokizwa. Umuntu wese azokwambaza iryo zina ushobora kwirota uvana kanaka umenga uri kwensa ahantu. Mbwa Bibiliya ivuga ngo umuntu wese azokwambaza iryo zina azokizwa. Byanditse ahantu hatatu muri Bibiliya, habiri mu isezerano rishasha na rimwe mu isezerano rya kera. Umuntu wese azokwambaza iryo zina ushobora kuhagaza ahantu uvuga ati no ibi ifuko bihagarara. Ndakubwiye bishoboye guhagarara. Mbere kamvuga ukuntu ushoboye kubihagarika wowe nyene uhagaze mu izina rya Yesu. Ushoboye kubistopa. Icyo nkundira izina rya Yesu, rimwe Bibiliya tuyishurira nk'inyundo dushobora gukoresha tukamenagura ibintu. Vuga ati izina rya Yesu ni nyundo ikomeye ishoboye gusenyura ibintu byose mu buzima bwanjye. Rimwe biritwereka nk'inyundo, andi katwereka nk'ikintu dukoresha mu kubaka, andi karitwereka nk'urupfunguruzo. Hase karabaye. Andi karitwereka nk'umunara ukomeye cyane umugorosi yishamwo akaba amahoro. Izina rya Yesu ni vyose ushoboye kuryizerako. Izina rya Yesu ushoboye kukubera icyari cyo cyose ushoboye kuryizerako. Muno mwanya nagomba turikoreshe nk'inyundo dusenyagura ibintu byose mu buzima bwawe ushobora kuba warerise mu muryango wanyu bidahwanye n'umucyo. Reka ndakubwire nta zare rimwe irimo. Ingene umeze nta mazare rimwe. Igitangaje rero imiryango yose Satani yabikoreye ko kare. Ibi vy'Imana tuvuga ngaha haciye imyaka mikeyi cyane biriko biravugwa. None hava yuko bivugwa havugwa iki? Uyate kwa tarafise ibyo basenga, bari bafise ibindi bintu basenga, kandi ivyo bintu basenga burya kwari ukwizera kwabo bagiye baratransfera. Zari mwemu zakora nabo zagiye ziragira. None wabisigura gute ngira abana b'Imana ubaravye bari vulnerable gose, kandi aribo Bibiliya yavuga bategeze ko abantu bakayangana mu inosi. Wabisigura gute? Wabisigura gute? Bararushe barakwitize. Wabisigura gute? Hategerezwa kuba ari ikintu kitameze neza, kandi icyo umuntu ashobora kugira ubunebwe atari uburebwe buve ko yarushe.
ukabona ko na papa wiwe ntacyo yimariye. Umuntu ashoboye hari abantu ari abaprisonnier b'amajambo kina numvise ntuze umuntu mu mafamiye akavuka umungu ari wowe nyine avuze bakaje baza kumutwara ahantu mu kazu kanaka bakamubwira ibintu bakamuvuga ku ibintu ingerero wewe izo iswaye ntazazi n'umwana hamatangure kwa front ubuzima gutya esheki yariya jise kubera impemu bamuhaye nawe nyine atazi. Kandi birivuga ngo impemu nizo zitera ubugingo. Izi rero ni impemu z'Imana cyangwa za Satani nizo zitera ubuzima. Byumvikana ngo ubuzima bwose abantu bariko barabaho babuterwa n'impemu kanaka mu buzima bwabo. Ibintu udahisemo guhagarika no kwikunkumura biriko birakuza ko bikatagushikira. Haleluya. Vuga ati nawe izina rihambaye, nawe izina rikomeye, nawe izina ikingo yaracira izina. Si izina rikomeye mu mwanya, si izina rikomeye mu kibanza, ni izina rikomeye mu bihe byose no mu bibanza byose. Umuperezida wa Kenya afite ubushobozi muri Kenya, ashoboye gutanga amategeko muri Kenya, muga aje ngaha mu Burundi nta mategeko ashoboye gutanga. Kubera iki? Akomeye mu kibanza, akomeye mu gihugu ciwe, n'umuautorite mu gihugu ciwe. Mugageze ngaha iyi si territoire yiwe kuganzirizako. Kandi no muri Kenya nakomereye igihe cyose. Imbere yiwe hari abandi bakomeye, n'inyuma yiwe hari abandi bakomeye. Kubera iki? N'umuntu. Nga iri zina rya Yesu ni izina rikomeye mu bibanza byose no mu bihe byose. Yashizwe hejuru mu bibanza byose no mu bihe byose. Ibi bisigura ngo aha nyine haduhagaze iri zina rirakomeye. Mugabo nuri muri etazi rirakomeye. Umuntu ashoboye kunterefona muri etazi ntipasa sengera. Izina rya Yesu nirifise imbibe. Ushoboye kurikoresha n'umuntu ari a distance akakira igitangaza. Kubera ni izina ridafise akarimbi. Sinkamazina abantu bamwe twumva vugangwa mu myaka yera uno munsi yasibanganye. Ni izina rikomeye mu bihe byose. Mu bihe bigoye hari amazina akomeye mu bihe byoroshe gusa. Ngarira amazina akomeye mu bihe bigoye no mu bihe byoroshe byose akomeye. Cyo kimwe. Izina rya Yesu. Gati ndafise izina rya Yesu. Uno munsi nagomba turifate nk'inkota ikomeye cyane. Uno munsi nagomba turifate nk'inyundo. Uno munsi nagomba turifate nk'igikoresho cyo kugwanisha. Kuko tuko twiga intambara z'imiryango. Turikoreshe tuhagarika ibintu kanaka mu buzima bwacu. Turikoreshe tuhagarike. Ibaze kuba hari umupastori yigisha sente takigisha abantu kwezwa akigisha abantu. Umuntu afise igicando kimubakiye mu muryango wabo. Umuntu afise attitude yerise yakuye mu muryango wabo. Shaka wigishe ntiyumva gushika iyo mpemu ihunga mu buzima bwiwe. So kuvuga ko atavyumvise yavyumvise mbere yanabitahuye mwico kikira musumvye inkomezi. Aheze no kubikora akabari kararira. Kubera iki? Ntavyo yashaka n'umuprisonnier. Baiza mugenza ati uri ready gukoresha izina rya Yesu. Uri ready. Tugiye gusenga. Uri ready. Siko no nk'abantu babagumutsi ngaha. Noneho abantu babagumutsi ngaha. Ari ibintu abantu Imana umaze kubibona byirepeta rimwe kandi abwira ingene uzomenya ko ibintu bikubako bikomoka mu miryango iwanyu kandi kubarira. Umviriza ibi bintu biri seriye gose ifu kuvyicarira. Fata mama wawe mushire ngaho, fata na papa wawe mushire ngaho. Iga ubuzima bwabo. Babanye gute, babayeho gute, comportement zabo nizihe, aho uracyari kuri abo babiri gusa. Hama fatanya ubuzima bwabo n'ubwi wawe. Nibihe bintu bigaruka mu buzima bwabo bikagaruka mu buzima bwanje. Ari karanyumva. Ushoye kuraba gutyo ukavuga ati kuvyukuri turasa ngaha na. Warabi ivyo bintu ukabona si ivyukuri, si ivy'ubwami bw'Imana. Bivyandika ahantu. Turi seriye gose. Reka nimwanyumvise. Cyubitora ivyo bintu cyuvyandika ahantu. Ati ibi kuri mama na papa ndabibonye kandi bino kuri jewe. Hama jya kumuvukana.
nibihe bintu dusangiye bitava mu bwami bw'Imana. Ushobora kwiro tuva kimwe bibiri bitatu bine vyandika ahantu. Kumbura uje imbere gatonyi muri bene wanje ngibavyara bawe urabe ko muracara amaraso amwe ati ibi bintu ibi. Erega ushobora kugenda ugasanga n'abantu bose imehesa nta numwe afateye imbere imehesa mbere sitero memoreshe zizi usanga bose vraiment n'abantu bo hasi gose ukisanga nawe igihe cyose tuga pum resist yo mwemo mwizina rya Yesu. Ifo kubibona ariko ari umuntu atazi nabo nivyo bigwana ivyo ari byo. Tugeze kuri ibintu by'intambara y'imiryango ifo kubisita je ndiko ngwana niki usanze ari ingwara yagwaye mama wawe grafre wakayigwara niki ukamuna iyo ngwara kumigaruka kubera iki woyireka iyo miti wizeye itafashije mama wawe wese kuzogufasha nisho gufasha kombata niyo mwemu isa spirit nikutiye ugwara mama wawe ikagwara grafre wawe ikagwara nawe diabete ugasanga ku umuryango wose bakaje gusigura ngo ni gisukari iyo sukari mu jamwe nyene oya ive kubura abantu bose ngaha igasigaza gusa umuntu mutunze ndabareka ibaze ntuze umuntu wa muraba agira sport ajya neza mu diabete pufu ngiyo waraba ni sheni gutya asma sheni gutya hypertension sheni gutya abango jengo ngo muri Kristo Yesu hagarikizo mwemu mwizina rya Yesu uri kumenya na Yesu byagufashije iki kuvuza izina rya Yesu byagufashije iki nivyo nyine Yesu ijambo ryatubwiye mu Galatiya 5 umurongo wa mbere ryatubwiye gutya ati nimba Kristo yabagotwe ngo mwitegemvye nuko muhagarare mushikame mwizina rya Yesu hagara muri iryo zina uhagarika ibintu kanaka haguruka nk'umusirikare rero dukore iyi exercice majeje kubabwira yo kugira vraiment ndabizi ko atari wagize neza twicaye ngaha uze kuburi wenyene muri uwo mwanya turiko turigira ibintu we nimera ibintu kanaka ugati ibi bintu ndabibona vyirepeta mu miryango yiwacu alors ibi bintu ucuhaguruka kubigwanya bamwe muri abo mwahagariswe mu bintu mu buzima mu byo gutera imbere n'ibintu nk'ivyo umunsi wabisenywe mu buzima bwawe uzocubona utangura kwa avance